Sapi. Sasur né meli. Niki tadah saja menawi kirang kadahan sira pucene sira ring pasar agung sira sabelan dira ajakan sanak sira ruang sira anak raden sira. Ngurang kucit, ngurang. Ngentuang anu. Nyan. Untuk pengangau. Untuk pengangau.